Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады 2012 азы 6 мӕйы ӕмгъуыдӕн куысты хатдзӕгтӕ скодтой. Сӕрмагонд ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта инӕлар-лейтенант Михаил Скоков. Ӕрдзырдтой аиуварсгӕнинаг фарстатыл. Оперативон архайды хатдзӕгты тыххӕй радзырдта республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады хӕдивӕг, пъӕлицӕйы булкъон Петр Вагин. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕрӕггонд рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр. Уый фарон азимӕ абаргӕйӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та 99.5%. 6 мӕйы ӕмгъуыдмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ фыдракӕндтӕн раргом кодтой сӕ 80%. Уыимӕ ма фӕкъаддӕр сты давдимӕ баст цаутӕ. Цӕстфӕлдахджытимӕ баст закъонхӕлдтытӕ дӕр раргом кодтой, фӕлӕ сӕ нымӕц рӕзы. Михаил Скоков бабар кодта, цӕмӕй ацы фарстамӕ уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцӕуа, аразой фылдӕр профилактикон мадзӕлттӕ ӕмӕ цӕрджытӕн ӕмбарын кӕной, цӕстфӕлдахджытӕй хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый. Пъӕлицӕйӕгтӕй куысты чи фесгуыхт, уыдоны схорзӕхджын кодтой хӕрзиуджытӕй, кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй.